Efendim Karabatak. Komutanım, avcıyı aldık sağ salim. Oh çok şükür. Neredesiniz? Çolağanoğlu'nun nerede olduğunu öğrendik komutanım. Kıyamet planıyla birebir ilişkisi varmış. Şimdi onu almaya gidiyoruz. Biz de ufak bir sorun yaşadık. Sebo tuzak kurunca Çolak şerefsizi yabancı askeri bir üsse sığındı. Ama çözmeye çalışıyoruz. Gelelim mi komutanım? Yok. Burada yapacak bir şey yok. Siz kıyameti takip edin. Eğer hala gerçekleşme ihtimali varsa ortadan kaldırın. Emredersiniz. Dikkat edin kendinize. Bu arada gazeteci Eylem de bizimle komutanım. Eylem mi? Ölmedi mi oğlum o? Ölmemiş komutanım. Fransız istihbaratına çalışıyormuş. 6 aydır da Sebo'nun peşindeymiş. Bak sen şu işe ya. Her şeyi burnunu sokmasından belliydi zaten. Tamam dikkat edin. Tamam komutanım. Siz de kendinize dikkat edin. Komutanım ne yapacağız? Bekleyeceğiz Çaylak. Çolağı buradan almadan dönmektense ölürüm daha iyi. Eyvallah komutanım. Sonuna kadar seninleyiz. Nihayet gelebildiniz. Seni burada tutmakla nasıl büyük bir kriz göze aldığımızı farkındasın değil mi? Kriz. Lan bana bak. O büyük beyiniz Türkiye'de bu kıyamet eyleminin gerçekleşmesini istiyorsa birazcık fedakarlık yapıverecek. Ne kadar zaman ihtiyacın var? 1 saat yeterli. İhtiyacım olan teknoloji burada var. Sebo'nun Türk askeri hava sahasının kontrolünü ele geçirmesi an meselesi. Gerisi bende. Buradaki teknolojiyle deprem bile yaratırım. Okey. Okey tabii. Ayarlamaları yap. Elini çabuk tut. Hadi. Oğlu hakkında başka bir şey biliyor muyuz? Hiçbir şey. Yıllardır kimse görmemiş. Bir yetimhanede büyüdüğü söyleniyor ama efsane de olabilir. Yetimhanede büyümenin neresi efsane? Ha, benim Çolağanoğlu. Tövbe estağfurullah ya. Yok aga, seni biliyoruz biz. Zaten özel kuvvetlerde de yamuk olmaz da. Hani belki tanıyorsundur diye baktım öyle. Oğlum Türkiye'de var 1000 tane yetimhane. Ben nereden bileyim? Nereden tanıyacağım Çolağanoğlu'nu? O da doğru. Sığınağın yerini biliyor muyuz peki tam olarak? Maalesef arayacağız. Çok geniş alan. İnşallah yetişiriz. Ben bir Yasin'i arayayım. Niye? Belki Çolağanoğlu'dur diye. Sezin yanındaysa bize bilgi verir. İyi olur. Dayı oğlum, Sezin yanımda de bana. Yanındayım emmoğlu. Tamam. Bize bir bilgi lazım. Onu sorgulayabilir misin? Onu bu saatten sonra ancak ahirette melekler sorgular. Kadın intihar etmiş. Ne yapmış? Emmoğlu, dikkat edin. Anlaşılan kıyametin kopması yakın. Ne olmuş? Sezin intihar etmiş.
Arayıp bulacağız o zaman sığınağı. Allah yardımcımız olsun. Sezin bizi uğraştırmadan intihar etmiş efendim. Dayanamadın değil mi Bahar? Merve'nin ailesiyle konuşmak için gelmemişsindir umarım. Anneciğim, kızına hoş geldin demeyecek misin? Ya sarılmayacak mısın? Hem sana güzel haberlerim var. Neymiş güzel haberler? Merak ettim. Merve'nin ailesiyle konuştum. Ne? Ne konuştun? Anne, haklıymışsın. Beni gerçekten onlar şikayet etmiş. Nasıl onlar şikayet etmiş? Ne dediler? Bir şey demediler. Yani işte oturup konuştuk. Ya o kadar tatlı insanlar ki. Benim iyi niyetimi anladılar. Başka çarem olmadığını da. Anne, şikayetlerini geri alacaklar biliyor musun? Diplomamı geri alabileceğim. Ya düşünsene sonsuza dek Karabayır'da yaşayabileceğim. Sevinsene kızın için. Bahar, yeter. Gitmedin değil mi Merve'nin ailesine falan? Hayır, gitmedim. Beni asıl şikayet eden insanın yanına geldim. Ve bak, buradayım. Beni mi suçluyorsun şimdi de? Anne sakın. Sakın beni aptal yerine koyma. Karabayır sana göre bir yer değil Bahar. Ya insan nasıl öz kızının geleceğini yok eder? Sen nasıl bir annesin söylesene. Bağırma burada. Nankörlük de etme. Her şeyden çok kızını düşünen bir anneyim ben. Sen beni böyle mi düşünüyorsun? Anne ben diplomamı kaybettim. Bağırma! Hem analık hem babalık ettim ben sana bunca yıl. Tek başıma büyüttüm ben seni. Kimseler yoktu. Seni korumak zorundayım ben. Benim babam ölmedi. Onunla görüşmemi istemeyen sendin. Evde adının geçmesini bile yasakladın. Hadi kuyruğunu sıkıştırıp babana git o zaman. Hemen halleder her şeyi nasılsa. Tek bir sihirli dokunuşla geri alırsın diplomanı. Senin tek bir sihirli dokunuşla elimden diplomamı aldığın gibi mi? Artık ne yaptıysam mahkemede kendimi savunmama bile izin vermediler. Senin babamdan hiçbir farkın yok. Ha, dur ya. Belki bir farkın vardır. Biliyor musun? Babam bunu bana asla yapmazdı. Belki de bunca zaman yanlış insandan nefret etmişimdir. Yenge bak tam şurada 2 tanesini indirmiştim. Sanki dün gibi vallahi. Vallahi tebrik ederim. Mekan çok geniş. Nasıl bulacağız? Dağılacağız. Sığınak varsa başında bekleyen de birileri vardır mutlaka. Aynen. Karabatak, Keşanlı. Siz benimle gelin. Oğlum bakın işinize ya. Ne yapacağız komutanım? İçeri girmemiz lazım bir şekilde. Çoluğu almadan dönmeyeceğiz. Alo. Yavuz. Bahar şu an hiç uygun bir zaman değil. Ben seni sonra... Yavuz çok özür dilerim.
Zaten çok kısa bir şey söyleyeceğim. Ben veda etmek için aradım. Belki bir daha görüşemeyiz diye. Ne oldu? Diplomamı kaybettim. Şikayet eden Merve'nin ailesi değilmiş ama. Annemmiş. Gidiyorum artık Karabayır'da. Orada yapacak bir şeyim kalmadı. Bu akşam son kez eşyalarımı toplamak için geleceğim. Üzüldüm. Bu kadar mı? Söyleyeceğim bu mu? Üzüldün mü? Çok üzüldüm. Salaklık bende zaten. Ben seni niye arıyorsam. Ne dememi istiyorsun Bahar? Gitme desen olmaz mı? Bahar şu an müsait değilim. Olur da görüşemezsek kendine iyi bak. Seni tanıdığıma sevindim. ...15 dakikanız var. Çekilmezseniz ateş açacağız. İstediğinizi yapın. Siz çoluğa vermezseniz biz buradan ayrılmıyoruz. Bu orada işini görür mü? Harika. Acele et. Fazla vaktin yok. Hadi ya. Alo. Ne durumdasınız? 10 dakika içinde İHA'ların kontrolü sende olacak. Güzel. Temiz. Umarım temizdir. Ne diyorsun sen be? Pek güvenmiyorum da sana. Bizi tuzağa falan çekiyorsan şaşırmam mesela. Ha evet, sizi tuzağa çekiyorum. Hatta Çolak'ın oğlu kim biliyor musun? Sen çıksan ona da şaşırmam ki. Sen niye güvenmiyorsun bana ya? Bir düşün. Neden acaba? Aman iyi ki bir öldük ya. Amma uzattın. Karabatak, Keşan. Burada sesler farklı. Sığınak olabilir, bu kanalı takip edelim. Kuzeybatı yönündeyiz. Hedefe yaklaşmış olabiliriz. Anlaşıldı. Buldular bizi. Sen diğer çıkıştan çık, ben burayı hallederim. Sığınağı buldular. Dikkatli olun, 5 kişiler.
İşte burada. Tam Ali Baba ve 40 haramiler hikayesi, iyi mi? O zaman açıl susam açıl. Buraya kadar Sebo! At silahını, teslim ol! Teslim ol lan geri zekalı, gebereceksin işte. Sakın öldürmeyin. Fransa'ya canlı girmesi lazım. Sorgulamamız gerek. Ben bu lafları nereden hatırlıyorum acaba? Yenge az kalsın sen öldürmeyecek miydin adamı? Bırak gebertelim işte. Açıkladım durumu. Anlık bir sinirdi o. Sakın öldürmeyin. Lan niye inmiyor bu herif? Şimdi inecek dayı oğlu. Sakın öldürmeyin. Yat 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 yat! Yat aşağı! Yat! İHA'larımızı kontrol ediyorlar. Ulan şerefsizler. Sistemimize girmişler. Komutanım, İHA'larımız radardan çıkmış. Sisteme dışarıdan müdahale edilmiş. İşte bu kadar. Bildiğiniz üzere Çolak lakaplı terör örgütü lideri bugün yakalandı.
konuyla ilgili bilgi vermesi için çolağı yakalayan, operasyonu sevk ve idare eden, adı geçen teröristi yakalayan unsurlarımıza komuta eden Yarbay Erdem Kaçmaz şu an burada. Uygun görürseniz operasyonu birebir arz etmek üzere kendisini içeri almak isterim. Erdem Yarbay'la birlikte çalışmıştık. İyi tanırım kendisini. Buyursun gelsin. Yarbay Erdem Kaçmaz, emredin komutanım. Yazılıma sızmışlar. Şu an birisi İHA'ları kontrol ediyor. Konuş lan. Kontrol kimin elinde? Bu sefer seni elimden kimse alamaz Sebo. Söyle. Artık çok geç. Ne yaparsanız yapın çok geç. Bütün kontrol Çolak'ın elinde. Size verdiğimiz süre doldu. Hemen silahlarınızı atın ve teslim olun. Komutanım, Sebo'yu yakaladık. Ama şu kıyamet planı dedikleri şey devam ediyor. İHA'larımızı kontrol altına almışlar. Tüm kontrol Çolak'ta. Bir şey yapmazsak bir yerleri vurabilir. Nereye vurabilir? Bilmiyorum komutanım. Her yeri olabilir. Son kez söylüyorum. Hemen silahlarınızı atıp teslim olun. İçeri girmemiz lazım. Nasıl yani komutanım? Teslim oluyoruz. Teslim oluyoruz. Ne kadar daha var? Az kaldı. Yap artık şunu. Sen de kapat artık şu çeneni. Ben burada birazdan kıyameti kopartacağım. Komutanım ne yapacağız? Menemen. Komutanım emin misiniz? Başka çaremiz var mı?
Yürüyün. Yaklaşanı vururuz. Ne yapıyorsunuz siz? Sen benimle geliyorsun. Nerede Çolak? Bilmiyorum. Başınıza büyük bir iş alıyorsunuz. Bu yanınıza kalmaz. Yap artık, geldiler, vakit kalmadı. Oyala o zaman. Buraya kadarmış. Tamam. Komutanım, İHA sistemi yazılımımıza sızmışlar. İHA'lar kontrolümüzden çıkmış. Ülkemiz içinde çoklu ve kritik alan ve hedef olabilecek yerleri değerlendiriyoruz. Hemen F-16'ları kaldırsınlar. Radar taraması yapılsın. Havadaki F-16'lara önleme ve av görevi verilsin. Ülke genelinde tüm kışla, karargah ve kurumlarda kırmızı alarm. Sayın Bakanım, Müsteşarım, sizler de kurumlarınızı bilgilendirin. Ben hemen Cumhurbaşkanlığını konuyla ilgili haberdar edeceğim. Sığınaklara geçilmesi gerekebilir. Şimdilik bu kadar. Bırak lan! Çok oldun artık sarı! Ulan yeter be! Yeter! Yeter!
çok yakından geldi. Komutanım tahliye edelim. Tahliye ediyoruz. Çıkıyoruz. Telefonumu ver. Kıyamet olmadı be Çolak. Başaramadın. Ama üzülme bak kendi kıyametin başlıyor senin. Ah mesela. Yine çok erken konuşuyorsun. Yavuz, burada büyük bir bomba teşebbüsü oldu. Orada neler oluyor? Komutanım Çolak yabancı bir üsse sığındı. Size ulaşamadım. Üsse girmek zorunda kaldık. Ama Çolak elimde. Aldım onu. İhale sizin olduğunuz yeri vuracaktı şerefsiz. Ne? İçeride misiniz siz hala? Evet komutanım. Nasıl çıkacaksınız? Bir şekilde çıkacağız komutanım. Tamam, dikkatli olun. Bulacakmış bir şekilde. Buradan sizi çıkarırlar mı be? Buradan sizi sağ bırakırlar mı? Hem de elinizde benle. Başaramayacaksın Sarı. Ay, hep erken konuşuyorsun sarışın. Hep erken. Buradan sağ çıkamayacaksınız. Kımıldama. Komutanım geliyor. Komutanım Çolak'ı almış vallahi. Komutanım kıyamet. Kıyamet arkadaşın bir yerinde patladı. Komutanım. Nasıl çıkacağız buradan? Komutanım. Herkesin kafasında aynı soru değil mi? Nasıl çıkacağız buradan bence de. İnşallah Yavuz komutanım gecikmemiştir ya. Dur bir arayayım onu. Dur Yavuz komutan arıyor. Alo komutanım, iyi misiniz? Önleyebildiniz mi saldırıyı? Önledik Ateş. Çolak'ı da aldık. Oh be, şükürler olsun. Yalnız ufak bir sorunumuz var. Buradan çıkabilmemiz için gizli bir bilgi sızdırman lazım. Yapabilir misin? Komutanım, sızmak, sızdırmak, sıyrılmak. Bunların hepsi bizim işimiz. Güzel. Commander, a news just came from our base in Erbil. Apparently they are having a serious crisis in Erbil. Send it to my screen now. Yes sir. Türk Devleti'nin bir subayı olarak sesleniyorum size. Bu görmüş olduğunuz kişi, adında büyük arama emri çıkarılan Çolak lakaplı bir terör örgütü lideri. Şu anda bulunduğumuz yer... Ülkenizin Erbil'de bulunan askeri üssü. Terör örgütü lideri Çolak, üssünüze sığınmıştır. Apaçık bir şekilde bu haini üstünüzde bulundurarak Terörle işbirliği yapmış olduğunuzu bilin. Ve eğer bizi ve Çolak'ı buradan bırakmazsanız bu işbirliğini medya aracılığıyla tüm dünya ile paylaşmaktan geri kalmayacağımızı da bilin. Karar sizin. Eğer hemen silahlarınızı bırakıp teslim olmazsanız ateş emri vereceğim. Buradan sağ çıkamayacaksınız.
Komutanım, ciddiler. Biz de ciddiyiz Çaylak. Ya burada ölürüz ya da Çolak'ı alıp çıkarız. Ne bakıyorsunuz? Ateş edin. Hadi! Yes, sir. Certainly, sir. Yes, sir. Serbestsiniz. Ama bu iş burada bitmedi. Turko. Bunu bilin. Lan ben sizin gelmişinizi, geçmişinizi sikeyim lan. Adam mısınız lan? Ha? O zaman see you later beyler. Çıkıyor muyuz komutanım? Bitti mi şimdi? Bitti aslanlar, bitti. Kurtdereli huzur içinde yatacak. Tabii biz de öyle. Sana buradan seni almadan çıkmayacağım demiştim. Artık Türk Devleti'nin güvenli kollarındasın. Tadını çıkar. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Ülkemiz Türk ülkesi, aşık eder herkesi. Ülkemiz Türk ülkesi, aşık eder herkesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.
Sen şimdi bu adamı Fransa'ya mı götürüyorsun? Evet. Bizimkilerle sizinkiler anlaşmış. Biz de size birilerini verdik. Anladım. Biraz yürüyelim mi? Olur. Temel'e dönüyor musun? Evet. Bir daha gelmeyeceksin yani. Yani zor gibi. Senin söylemek istediğin bir şey mi var? Yok. Yani öyle gibi duruyorsun da. Nasıl yani? Duruşumdan onu mu çıkardın? Ha yok, lafın gelişi söyledim. Yani duruşunla alakası yok tabii ki. Zaten durmuyoruz da. Yürüyoruz. Zaten konumuz da bu değil. Ben bir konumuz olduğundan da emin değilim zaten. O zaman neden yürüyoruz ki? Ne bileyim. Yürümek güzeldir. İlla güzel bir yere götürür bizi.